enişteden fazla oluyor. Şşş, ne yapıyorsun lan? Şunu alalım mı? Bakma. Bunu alalım. Altın yavrular oldu. Bitti mi yemeğimiz şu anda? Bitti, şimdi bitti. Yarım saati biter. O zaman biz sarmaya geçelim mi? Geçelim. Sarmamızı geçelim. O pişerken biz sarmamızı geçelim. Şimdi sarmamızın içine hazırlıyoruz. Pirincimizi koyuyoruz. Önceden haşladığımız pirinç. Sonra salça koyuyoruz. Badoş, dünyaları yedin. Ne yapıyorsun lan? Oyun mu istiyor? Bol kırmızı biberli. Fatma Hanım, siz ne yapıyorsunuz? Bade. Bade, sen de yemek mi yapacaksın? Bade. Sarmamızı etsiz yapıyoruz. Etli yiyenimiz oluyor, yemeyenimiz oluyor. Biz etsiz devamlı etsiz yaparız. Her malzeme kendimizden olduğu için. Ne yapıyorsun lan? Yaptığımız için çok lezzetli oluyor. Şimdi birincini hazırladık. Yeşil biberini koyduk. Aydın sarmasının diğer sarmalardan farkı nedir? Aydın sarmamızın farkı hem yapraklarımız taze olması hem de Bade. zeytinyağımızın hakiki zeytinyağı olması. Yeşil malzemelerimizin doğal olması. Organik olması. Şimdi yeşilimiz koyduk. Yeşilimizden karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Şimdi sarmaya... Bade, in oradan. İç harcımız hazır. Sıra yapraklarımızı sarmaya geldi. Yaprağımızı alıyoruz. Asma yaprağı mı? Kendi asmamızdan. Bade. Asma yaprağı. Yapraklarımız tuttu. Ne yapıyorsun kızım? Hazırdır. Şşt, şşt. Dur, televizyon devireceksin lan. Biz böyle kimisi sarmıyoruz, elimizi sarıyoruz. Bak. Yaramaza bak. Yaramaza bak. O piştiği zaman indirip şey koyacağım. Sarmamızı koyacağım. O pişti. İndireyim. Şimdi yemeğimiz pişti. Yuvarlamamız pişti. Şimdi sıra sarmada. Yemeğim pişti. Sarmaya koydum. Sarma 15 dakikada pişer. Şimdi kalkalım, soframızı hazırlayalım, sunuma geçelim. Havva anne ve gelini Fatma Hanım birbirinden güzel Aydın mutfağına özgü yemekleri Bade. Şimdi bu güzel lezzetleri sofrada görme zamanı. Bizleri bugün bahçemizden topladığımız otlarla saç böreği yaptık. Düğünlerimizde yaptığımız yuvarlamayı pişirdik.
ve zeytinyağlı sarma yaptık. Şimdi biz bunları afiyetle yiyeceğiz. Ellerinize sağlık hanımlar. Afiyet olsun. Sen. Yoksa. Sen. Baba sen alacaksın. Hadi o zaman. Hadi bakalım. Kralı göbek kadınız. Tırnakların Kraliçesi yeni bölümüyle Cumartesi 13'te TLC'de. Şanslıyız ki iyi niyetli birileri geldi. Evet. Ortam. Kadın seninle görüşmüyorsa ben tenezzül bile etmem. Dostluğu, düşmanlığı belli değil. Bak son derece yıllarca gerçekten en çok sıkı düşmandık yani. Ama ya en azından düşman olduğumuzu biliyorduk ya. O halde devam edelim. Sandalye için 12 ila 20 bin pound arası para harcamak öyle kolay bir iş değildir. Ancak onları çok fazla istiyor olmanız lazım. İşte çeşitli renkleri ona göre ayarlıyoruz. Yani iş buraya çok dökük vaziyette. Tabii. Mümkün değil yani. İncilerle... Bade in oradan kızım hadi yeter. İşte o minibüsün olduğu nokta. Erzurum'daki kazada şu an bir kişi hayatını kaybetti, 12 kişi de yaralı. Yolcu minibüsü Horasan ilçesinden Erzurum